ole dingpui namte ka chenila kalo lom le ve ka cheu nimina khanin pastor chhona bu ka hmu zo lo thu kha ka soya ka zong kim viau to ka shat lai khan ka zon to na thau thin le khabu ka da khom na so tilaya khan tukin zinga ka hmuta he chumi chu pastor chhona bu ka hmu wang hian hemi pastor chhona bu hi mi zong zong ten an nei lo thaya chu wang chuanin han chiar ve le lokin a tha ka tia maro chu a zawa hian ka chiar don nge ni a hei a heading a oron om vekta fasha chhona van lai thla hril lok na nun kong buai ruk na soisak an tok thu hril a wa tan na rongbol tura zin na zir chunga rongbol ti te tirkau chhona fasha chhona ti te mo pastor chhona ti tirkau chhona pokhan pathum a omta pastor chhona ti a hian tam de omta zol nei chhona an soi pastor chhona ti velte khang khani laphwa tu chhona ti te minung chhona inlarna ti te ni ta inlarna bi kha chu za som ni le paru ka tanga phek zani som thum le pani na kha ani a englaw pastor chhona bu hi ka chiar hun lai chu ka chiar chan tir hun lai chu sang ni le som le pasari ami khatiang som paruk som pasari chho vel kha ni chu mo chu pastor chhona bu hi ka ngai hlu viau maya keimani Israel Bible he Isaiah te Jeremiah te Ezekiel te anti te kan ngai luang thau hian keima chuan thlana ni chuan tukin zinga karil ru om chu pakhata chuan lali swa tongkam tam takte zinga farisai te chungchang a soina ang te le englaw enge tongtrai chungchang ang te po in tongtrai chuan pindan chungrila tongtrai ro ti te mi mu a tongtrai ti te an lo man mu zo to ti ang te ti sang sang kha kharil ruwa chuan ron lang ve ni chumo chumi konga chuanin mishing hi kanin te thina in te lo thei lo ani ta maro chu ka ti ve a hemia hianin mishing te hi chu kan pathian bible chuanin mishing kan that na lai ber po puan chenang khai anga lo ti ani chu chumi ni si chuanin mishing a rin na nga hi alo pui viau don ani ti hi a hriat ani rongbol tu lar tak tak te po kan na ya din rin bik te kan na ya zui bik te po kan nei thin ta chunga chun ainga po chu ni se kan biak tur le kan zui tur chu pathian nung ni sela pathian ni sela heng ami hring te chu thlu thei kan ni wangin kai a soi tu ngei po hi rin thlak kan ni chuang lawa mihring te chu tu ma rin thlak tak tak kan lo om lawani hruai tu ro pui mo sia ngei mei po kha ramtia malu lo chan te po ka lo soi to kha mo chumi ni wang chuanin mihringa kanin nga hi la om pathian chon keima lo chu pathian dang inei turani lo nilem siam chope mo an puye mo chunglama mi wa hnuaya mi moti ani khamo khang tiang khan pathian lo hi kan pathian ang ti hi min hlau pui ema wang hian film khur thu la mo siang ei ponram tia malut lawani ti po ka lo soi to khamo chumi ni wang chuan voinia hianin hei pastor chhona te po kan chiara ama pastor chhona kha kan wangai sang em ani ti na lam ni lovin ama sha tir tu pathian kha thlarawa kha pathian ani miaw wangin thlarawa tangin thil tam tak alo hmu a kha ahlu ani ka ngai ro pui ni hei Isaiah te Ezekiel te Samuel te khatiang zol nei mo Daniel te po nyang khang song song te po kha an mani chu ni ngai san mi hring chuan ngai san zong chu kan nei thin an mani kan mi zemil puye mo tha kan ti anga mo khang tiang te kha chu ngai san olani amaro chu chu song song ai an mani tinung tu thlara wa kha an mani om thok tu thlara wa kha aro puyani chu wang chuan mi in pathiana rin thlata pathiana chi tla chuan ama a thok tu pathiana kha aro puya wangin ama kha ro puina ron choi chuak ve thin ani ti te po kha langa tukin jing chu tukin jing ti kher lani zan anga te nyang chu le mani khumlei zol anga te po YouTube te ti sang sang te kan han en ve thina ngai to na hi ron om zut thin hei tun anga pheichong kai pheichong ka soi jing ve ve wa ka channel anga pianga hian ka soi tam ve pol te po alo om thina hei pudu oma teng te po soi chiat na tin re enge voina push tlangwa sang an mana wang khan
mana an kom to kha eng channel nge kha kan thei ngil ina akom to na pu do ma in soifia na kha ka enani chu ka ngai thla hei kalung te poi ti chelek lek thin a chan chu pu chiat na soi chiat na atong na sa a hi enga tinge le mi chen khat ina an ton lo la ya opposition an ni lai po a an lo soi chiat em le an lo hek akha kan ngei to khanin keima te hianin ge fuina keima hian chawna fuina min pe ve thina ni chu chuwang chang kalom letling thina voinia chuan ni hei mi rin lo lutuk mang ang mai in alo cm ta ti me ang mi tam jok ten an lo di riam to thin akar akhan chu po chu pathian wang ani pathian hian engki mati thaya engki ma hria ni ti te ha keima khan in hnem nan khan a ron om ve ni chu aro pui ka tia keima ina pathian thu ka lo soi ve te keima kal tanga pathian thla rawina min lo sha tir ang ve ateng te po hi huaisin a har thin huaisin lo deuh mai hian ka soi ve thina pas shillok na hi kan chiar ve tiang pastor chhona bu hi abul tangin ka chiar don nge ni a ka tia ma ro chu kan chiar ve shillok te hi lai kan chiar ange phulpui khwa hian sikula kai ve a anzir tir tu te chu purau dauri khu male kha sinula sini boni ani a phulpui atang hian sate e ka ankal kai le a heta hian zir tir bu azawa kha sinula christian labu po a ahla siam ron lang ve nual anzir tir tunu sini boni hian phengphilep moi tak tak thloka indi ral te chu moi atin alom theile meya phengphilep lomzia chu sha in sikul no pangte chuan ave in an hon sak thina ni kha chu chhona chu phengphilep hola an khudai leirek kona a omlai chuan palian pui me mel thatak mai a shat ngai lo chuan taite lo ho te adia chu pa chuan kongsira apen puya akut phalian pui me chu chhona dara chuan ngata anena tu na tanga kum som pani na a inu athi anga tin fapa pali le fanu pathum ka pebok ang chi a tin zawrama hian mun sang tak ka pe ang chi ati a tin anu pui tur mel mang le zia te a shil thlap boka chhona chuan ole ati ve mai ate chuan an thau du na an han kal le do na mi khwal ama betu kha amutalawa about tamaya chhona chuan athil ton chumak ti em a phengphele po hol zui to lovin inlam apan wangwanga anu ne na ashilta a anu chuan he ram huai I mu ani chu kan thinu fa nge ang khalpuya in thoya ngai ani chu ati a hlau chu a khur siam meya kel aleya khalpuya thoi atuma chhona chuan adu lawa kanu pathian thu ko oi asin atia a chap ve boka mase anu chuan atilui tlat zia puithiam akawa ani chuan in thoi na chu abwastaya chhona hne na chuan damna tur ani hi nithum chung chu pum I thlo tur ani lo mi khwal be su la thei thur po ai su kel mei hi I or tur ani atia ka chhar pa hian kan soi zaw lok te ang hei pu pastor chhona te kan te hai mi hun lai an no pan hun lai te pon ram huai ne na la in thoi thin kan ni zia kan nam teng te hi I kan lo la upat lo zia mi zo kan ni anga china kan nam la no pan zia hi angai ruatin a shil thei ni chu ril rolung fing ve de hlek nu han ngai to chuan I an om dan tur khan mitla taila mo pu ma poikal tur ani lautia in thoina an la nei zia te I kel manga anin thoi zia te khata changril gon pokhan mitla thei ni chu thil tam tak chuanin angai lawngai tu te zinga po hianin thil in shechewin ka ring mak deuh deuhin mi hmu law ang hmu mo an om ve ang ka ring ma ro chu mi soi wanga soi na ran dilawin kai po ka soi to ta no pangte engrual nge ka ni cha ka shelo kum som chu kala thling lau ti ka chianga khatil hang kai po in lar na ka hmu ni chu lali suwa ran chu pek na thlenga amu a vantir kauten an ompui lai hi engkal hian ka hmu ni mo kha amak ka ti emema kanu te po ka shil to ka unaw te poi ka shil china mitwai ani lo ka fakal hnaya ti khan a khoi thei si lawang khan ka hmu chiang me khan ka hmu ni chu mo thil hmu kan nei thin kha kana upan hun lai zong khan a omzia ka shet lo ta tu hnoi ro chuan ka she thiama ka lom thin hei tuna pastor chhona bu poi a zawai ka chiar don lawa ka ron chiar zeunga han soibel te ka nei du a chan chu alung len thla ka ti shim ani chu mo
an mani hetia kan chhiar zawng khan han mit thla ta ula mit thla khan an lang ta an hun lai an chet dan tur ang vel kha man lai hei ti kan soyang aching kan ti don mi khatia ang khan mo chona chuan kel mai or chu adu lawa an or lui tir ve thunga a chap tangat ngata a chap choma thak maya anu mang ang chuan pui thiam akawa a om pui theila ve a chap reng mai ati a pui thiam chuan phel ula thul chhina khai ro u ram hwai chuan thul chin le ngong chu ang khata angai ani ati a adui sa thlak ang reng tro chu chung te chu a man lai thil e thul chin a khatia enge ngong den ang khata ngai te ani chu thul china khai ro ram hwai chuan thul chin le ngong chu ang khata angai an ti heng pui thuna a thlak an ti ang khamo mitla hian om china ke chu angai nom ka ti chin te chuan chona kel mai or chu an la thla a thul china an khai ta zoka chona hian pathian thu hi oi ma hle maya ma se ring tu pui tling konga chuan rabi a zokim ngal mai bik lawa a hun lai hian pathian thu shat na le nun konga en ton tur ala thlem hle maya a hwal vel tu chu ring a hwal vel angro a hun lai hian pathian thu shat na le nun konga en ton tur ala thlem hle maya a hwal vel tu chu ring lo te an ni shia eng emonity nuwa ma ni a ding thei ni a an in shat nuwa u te pani chuan khotlang thing dol silchar konga an pem san ta a an ni nu fa chu kang muna apu sai ku ta te bel tur chuan an pem le ta a chung lai chuan mizoram puma pum zai ala re me maya a war chhuwa khwa te chuan omni te an khama lalin sial te an tala kholaya amai apa in an lam dul dul mai china ring tu te chuan chung laka chuan an in thiar filima an tel ve du lawa kang muna an pem hian chhon hi tlangwal ani ve to a thing noi fom po a ol to ani hei ta te hian hei kan soi bel liang angai nom ati ngai nom tu atan kai hian ngai nom ka tia ngai nom in ti venge ti lo chu ka shelo ta kai ma hian ngai nom hi ka ti ngoi ka mit thla thin ani hei thingtlang anga te kal ngai lo le ezol khwa sei lian ang te tan chuan an shelo mai theya tu nang hunala dam tia chuan ma ro chu kum upato lam te nu le pa te na ka thu chiar le soi te hin lo ngai thla ni chuanin an ngai ru atanga thil tam tak an shat bel thei kai ni po hi kan no pan la hianin kanu te unau zing mai chete ber te hi bung huna an oma thingtlang khwa ani a chuta chuan ma ro chu in thar te an sa khang khan in thar lom nan khan bong te vok te an tal thina kan zukal thina ni chu alung len thlak thei lutuk chuta chu hei tu na ka thil ron chhara po khan angai nom ka ti na chan chu hei pum ma zai te kha ala ra ti ta khatyang khan kan nam zia rang khan pathian kha a choi moi thei reng lai khan keimani missionary ron kal te khanin pubuanga te sa upa kan ti te khan Israel na thutlung khamin lo shil du si lawa an lo zep ta si a khapo kha kong le lama chuan hei ka soi to ha kai chuan sap dem na om thei ma sela keima chuanin sa phote po kha min lo mangai ve thau ka tia achan chu kan nam chapo tak mai kan ni sia te poi kan lo soi china nam mol ma ni la kan nam chapo tak kan ni sia hi voi ni thleng puna sha ta racist kan ti mai mo nam dang mu sit na ang chi te chong dang mang te wangai san lo na amaro chu sap ti ro chu kan ngai san na chan chu chan chin tha min ron pelu tu te an ni awang te po ani chu mo khatianga khan kheng ka chiar hian ka mit thla ta thina ni chu angai nom ka tia khatianga khulaya han lam dul ang chi te I khang te kha ring tu te chu in thiar film tur ti khan an in zir tir ve bokani chuwang chuan kan sa khwana le kan nam sa khwana le hemi engti ka tiang kan nam culture kan ti zo don mi le he pathian thu sa khwana christian na hi alo kal kop tur ani la ya an lo in mel mak tir na ang chi te kha he angai to thiam thei ti na ni chumo nun kong buai ruk na he ama hi ka chiar chho zel don nge ni a ka chiar zel kha acha ko ma shillok na ka ron chiar ta a ama ro chu van lai thlaing tik atir cha ka chiar talolo zokila thangem o katia pastor chhona pian ku mi sang khazariat somriat le pariat ni a shiat ani a nosen buchip ani lai chuan vailian khan aron nanga vailian hanti tengte po chu hei minga chang ringot po chuan alung len thla ka sei thiam lo mo anral tla na khochin oma chumte khuan tla na heta hian puak thampo alani lawa pi pu thon thu le pi pu chanchin hi mana te pokalo chiar ve thina shi ina amana hai shi ina amana thi phuk an thina sadawanga ai dur pom lawa basha te an laya I khatia cher ngoi hei re thei ngoi ril tram ngoi ya
cha mina anwai te I khang the ka mit thla thina ni chu kai chu mo ka lo chiar to thina maro chu kai pui ril ru chak lau ka ni wang khan mo chuan hei kan chiar zom leng he ta hian puak tham po ala ni lawa anuina pomina pom thlenga chhona hi unau pariat zinga adam om chhun chu anita ani hei amak ve hle mei unau pariat an pianga adam om chhun a pasarin thi ni chu mo ma se van duai thlak takin anau sen line apa chuan a thi san ve lia man lai upa ina van lai thla an tiang main amal hle mei ni anu chuan a tul pui ni aleinat om pastor chhona hi mo ka chiar tir hei tuna hi te hi chuan ka feeling to lauta ama sabera chuan chiar kan ka phal lauta ka chiar ma sak ber chuan voin chu introduce an tiang deuh hian pastor chhona bu hi har sa deuhin ka cha ta Mizorama kan pa chan pa kal khamo chuan a ron thleng kha ka tong trai nga la ni chu ama hi dom bible nen khan ka tong trai nana ti chuan pakhat ma chiar kan lawin ka chiar ni chu ta hanlal pan om zia tam tak min hmu tir ta mit tu hi thlana sa oi ka feel na sa thei to pani chu mo chu I tuna ri chuan hei ka hai honna ka tia comment lama khan in schedule ni chuan a bulte tangin ka chiaranga ka ngai thlanga lo ngai thla ve du tin omem ti kha min lo comment ro o a chan chu in ngai thla du vak lo ni ka chuan chiar kher kha ngai ka tilawa maro chu kai chu ka chiar chuan va chiar por a chuan va soi va tui ni zel khanwam ka tia tha ka ti boka mo chu ni sela voi ni tan chuan pastor chhona bu hi ka mu let le fa hen ka lom ma enga tinge bo wang chan nei lalpan min thuruk sakan yang kan tile ri china kala chiar fum fe lo an anara na han chiar po ka uye ni chu mo bible ang thau hian ka ngai na a kai ma chuan chu ni eng pon se voi ni mun man nuam vek ule comment na lama khan lo soi sham ro o in ngai thadu ni chana bulte tring ka ron chiaranga chuan ani lo chuanin a zeu te pon keima chong ka chiar don ta thau ta mani chaw shat ai chuan in shat ve du takin ka ti ni chu on zawai hun man nuam vek ule